Mesin cuci berdengung sangat keras teman-teman ya. Seperti ada suara gesekan teman-teman ya. Ini adalah busing teman-teman. Busingnya kering, akhirnya aus teman-teman ya. Kita lihat putarannya itu sudah tidak rata teman-teman ya, sudah galing teman-teman ya. Jadi harus bisa membedakan kerusakannya di mana, walaupun mesin cuci sama-sama mengeluarkan suara yang sangat keras teman-teman.